Цъыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл тӕрхон рахӕссыны агъоммӕ ӕмбырд аргъӕвтой ӕстӕм хатт. 4 мӕйы дӕргъы хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕ сӕнкъуысыд. Ацы хатт та уымӕн, ӕмӕ азымджынтӕй иу ног адвокатимӕ бадзырд кӕй бафыста. Кӕд уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ тӕрхондоны ног адвокат куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уголовон хъуыддаджы ӕппӕт ӕрмӕджытӕм нӕма ӕркаст. Закъонмӕ гӕсгӕ йын уыцы куыстӕн къуыри радтой. Ног ӕмбырд хъуамӕ уа 25 январы. Цъыккаты адвокат Сихъоты Анжелӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ хъуыддаг афтӕмӕй цалдӕр азы онг ныддӕргъвӕтин уа. Уымӕн та гӕнӕн хъуамӕ ма уа, зӕгъы адвокат. Цъыккаты Владимиры бинойнаг Земфирӕ зӕгъы, Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитетмӕ кӕй бахӕсдзӕн хъуыддагмӕ ӕркӕсыны курдиат. Уымӕй уӕлдай ма ӕмгуыст кӕндзӕн федералон хабархӕссӕг фӕрӕзтимӕ. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, тӕрхон кӕнынц Цӕгат Ирыстоны дӕсӕм пъӕлицӕйагӕн. Хъуамӕ ӕрхӕссой уголовон хъуыддаджы 85 томмӕ. Азымджын сӕ кӕнынц цалдӕр статьятӕм гӕсгӕ. Се хсӕн сӕ куысты фадӕттӕй ӕгӕр кӕй спайда кодтой, уый тыххӕй кӕй архайдтой, уыдон. Барвӕндонӕй ӕнӕниздзинадӕн знаггад рахӕссыны аххосӕй адӕймаг кӕй амард, уымӕй дӕр сӕ кӕнынц аххосджын. Фӕнд кӕнын ацы хъуыддаг федералон ӕмвӕзадмӕ рахӕссын. Раздӕр-иу афтӕ хъуыды кодтон, ӕмӕ нӕ республикӕйы хъуыддаг аиуварс гӕнӕн ис. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 3 азы мидӕг нын нӕ хъуыддаг ӕстӕм хатт аргъӕвтой. Уый та куыд у? Нырмӕ фидарӕй уырны, нӕ республикӕйы мӕ хабарӕй кӕй ницы рауайдзӕн, уый.